Jengoro kwa mpasta kiafanya kundi kingoina igona rudi kanisa ya Saints Apostolic Churches ekutoka ari Kiogoro ensemo ya Nyabyuto. Iho karibu sana asema mbia wono unatogochi kosanga lingana liomonne Nyasaye. Tiga tosabe. Tata asiri tare Yesu Kristo mbia mono asengenjo watu aligani nende watu ancheire toikire emambi yabono erinde toralilingana liao. Otogochi kosanga togosaba omoiko mochanu otorae hoi motegerio itukagendete gotegerera Nyasaye ndo bwensi ore asebisibo sibire etogo sabonya kumosibora oyoro morweire anyoro bobwenia bwabene aserie tare Yesu nondo rine tegali ogosafiri ogotumeka byoma biro sirina mago ya mwanya bando togo sababu no morae elinda nyale go ikabuya asago chi asengencho yeli tskolia rero na ubago chi gosanga aseringana lya otogo sababu no moiko mochenu obarae elinde skone bako enyale go kwiranira na intuga igase studio togo sabanya Nyasaye onyale go konye studio yoito ya Ndizu TV elindo yo tumeke ase okoleta esiko aserieta yao tokonya sense yetu ya Kenya na bali wonse balisiko erindo bago ikere na kutoleka na kubwatia yoganetie erindo banyara konyoronzi mbyamone sengenjora tobwere twasabira ya serieta ya tata ali omwana neryo moiko mochenu tafutwense totebe amina mbyamono itkoria rero igotogo chikosanga igoro yogo kwana abantu baitoko ikatomanya buna Nyasaye ekera ali gotonga ense igale go kwana esingenjo litko litangani gatebete buna tigakobe umugaso ukaba agatana n'umugaso n'oburabu n'umusunte na intwe mwanyabando wikatomanya buna kende gyonsi ngo kwana kurwaso munone na ikiragere aidangendere ose ngirane go chinse byatosome egatabu kemerenganyo 18 13 tosome 20 ne 20 neyamo hamaliko igagoteba iga homuntu nigo agoisanekia enda yae no gokwana komunuoe igo timenyeti inkionarete gokwana igo ntaite gotebie mambi abona buna aimanya buna igo goisanekia enda yae na mangana ali akurwa so munuo eise gotoka igo gokwana mangana ama are negative gosara maboka manya ina arago goisaneki gochia senda yao abantu abange bagendete korera buno bugima bwakongire bottom up yabamigire buno gendete gokwana igo ebintu bino bigendete koirina gochia senda yao na ina bigendete gokumiza uchinze igendete gokwana ako igotigwa no kwama komuntu oye unogendete gokwana mangana ali agendete kurwa so munuo na rogendete ko igotigwa nonye ko gendete gokwana bube abande baikire paka no na sikinyomo cyawe igo bagendete gokwana bube bunanga ina rigeretie kerengo nyomo manyabuna uno murango agendete ko igorera shetani bone nyome ya ute gochi gotine singenjo naye gwachaka no munuo igo bwata mangana abere nabago ogosesenia gosina bokoragereria hemeronge berne ya moya moya goteba iga hama kweri no bogima nigo bire aschinguru chioro meme abandi beragereri abandi batebire nkyo bugima bwa berero bokongoga batagete paka gosira ekero kwiragereri esengenjo naye gwachaka naye kwigoro muno oyo esengenjo muno na boseseni na ina bokoragereri na gekogera amalika goteba buna amakweri no bogima nigo bire aschinguru chioro meme na abo banchete korokorero romeme obwo mbanyore okwama kwae ngakiare ko babuya onchorerie no rora mangana karama kongu no rebintu byasarekire ayogendera gokwana esingenjo igonta etochenje birengereri byao origererie bintu buna Nyasaye atagete origererie esingenjo Nyasaye gagote abuna igabwate meroberie miya asobugima bwao despite ogwetere kyogwetera no yendiri atebete musagendo ngoyeri abana bane koru Misiri obangere Israeli asoboke bukare ona mabere egenta kemo abantu taikomanya nkeringa ki amabere gakurwa sengombe no boke go kurwa chinjuke onyoru na chinjuke chiringo twara chireme bulera mbayiti komanya siri eyo iko despite whatever ubunango ikira tole amangana ali Nyasanchete ebintu binde mbiroro there are challenges echo gwetera lakini Nyasaye gote babuna goika hadi yae ekirane igo yare nko babi emambi abono onjore birengereri byao origereria mangana una Nyasaye atagete origereri tiatogende na inda soko soma konde tosome abakorinto yeri tangani 15 tosome 33 hamo ne 34 egote babyega abakorinto 15 tuchakire 33 mpaka 34 timunga ineka heko soliembe niyo hego salia chingenjo chingia abantu mbali mu bwazi chikosoli chimbe amarika kote abuna ekosoli embe ige gosalia chingenjo chingia asige swahili kale kote abuna okwana gulio kobe igo gosalia omuntu oromia igo chigosoli
chirichire chimbe obwenete bwitange buna yo mu Kristo emambi abono iga 34 yamayagoteba buna boka buna egwenerete asoboronge timokora ebibe nainde amalika kale okana buna tubase gukora ebibe tubase kutumye ko muntu okora ebibe naki abande tibamanyeti Nyasaye nabatebiriaya ase okubasokia abantu mbali batamanyeti Nyasaye bona ekero kunyakora chiche gosori chimbe bali buna batamanyeti Nyasaye igo baokora abuti naye kwarekana tumanyeti Nyasaye ingaki yarenge ko babuya wiatanane kurwasi chigosori chimbe gose kurwase chinkwana chimbe erinde omwiroke Nyasaye oyore moyo tigatulirya abakolosai 2:14 hamwe na 15 neronga kiamalika kale gototebia emambia bono abakolosai 2 tuchakere 14 tusome na 15 egoteba iga ere agatigeria ririko liria riarigetwe asamachiko riare gotosoera una yese kerachete igatigeretie ririko ndre riarigetwe riare gotosoera ha eriarenge nobo bisa asetore akaritigeria nsemo akariakerania aso musaraba ikoko ikomanye ngakio kosorwa ngore twakosorwa buna ria damu akosete kurwede ni buna ntori abanyeno buronge lakini yese keracha igatigeretie alituonole akatorusiria makosa alionsipi akariakerania omusaraba ikomena isano yakorage goteba nabaigo hekere aureta bagambi na bare nokobwa hebirwanero byabo akabasokia maiso marore hagachenga igoro hase bare hase omusaraba buna Nyasaye Yesu ekaracha akabasokia bali bonsi maiso marore erinde akabyakerania hari igoro hase omusaraba torigereria abakorinto hinye tosome emeronge bere na kianda nero twewe ngakia gotatebie emambi abono esenge nchabantu baito igonta getonyare kumanya buna omunu oyogo ekero yaro urayo tumie buya no gero nyora mangana maya erino gendere gochibosio buya hamariko igakare goteba emerobiri yobugima oboya ekero takete ko bomuntu omuje gusotete gokora mangana buna Nyasaye bwenerete abayebeso inye emeronge bere na kianda goteba iga ogokwa no kobe tikorwa asemenu yaino haleluya emambi abono iga ntaito cha kwena libuna okukwana kolyo kobe kubase wakoraki tukubase kurwa asemenu yaino abandu mwaragerera chinyuomo abandu mwaragerera paka abana abandu mwaragerera paka ebiasara byino abandu mwirane paka gwechaya ogote banki Nyasaye gonkorera iga Nyasaye tai gote mamuntu na mabe na Nyasaye tari gote na mabe ikuchinsege ndate gote baiga korende okorokuya no koranyare kuba obuya abo bakoigwa na kwagacha abo bagwenerete kwagachwa unekero ukwa no kuya abantu mbale bagwenete kuwagacho abantu mbale bamigigite abantu mbale batarekero omarembo yo Nyasaye unekero ukwa no kuya igo kubagacha igo kubareta okuba bogori kurunsari asebale esingi nchi ukwa no kuya kwanyara kubarenta ochase angina Nyasaye tati yama yagateba usiti moichania omoikomo chenu Nyasaye asarere oyimwe abege tweke manyererio oikoreti koliri ryokoborigwa ekere kwa manyire Yesu ekere watorekire omoikomo chenu ukobeka omui okobeka kemanyererio akikeri okornyora no eno montekera gosabire gento kwa morinde waswa uchikando kwa ngaki akibona iguga okonyora muno moikori omochenu Nyasaye kwa yokoreire bobese ngencho origa gosaba na eko bwatera kini kwa morina 31 yame agoteba iga na inara masaba ne mambia bona iga oborro bwonsu abantu mbali babwato oborro abantu beitiro ko bayoborro oborro bwonsu nenda muamu abantu mbali babwatenda muamu ochikora kende gyonsi no munda ochikosuka konyora buna igo bwatenda muamu ochinsega ndate gokoteba buna no kobea neliomana abantu mbali gasoire kumana in fact no le nyomba chinyoma chinyingi chiasarikiro ko yeliomana omongino ole nyomba alia omusacha gawo chikocha libakora matai karibu igo chagete kumobori ase kwarwa abantu keregesenya getokosekanere haleluya ahangina mbali buna no eno musacha kera chirigo cha nyomba na bole kosekana abana ochenchie sura igo ntate gokoteba buna litukuri arero
Komoroche kura motebi karibu abagaka nabange bagenda batahirana ayo yogoiranire kura goka kura motebi karibu kura mwana ene rongori no manyete nkianchete mo prepare kura mo surprise abagaka bange gobabuganete go surprised monete kabakwe ochinse genda tagoteba nemerumi abantu bari bagwate merumi mebe yani emerumi ge kurwa emenu yabo amari genda tagoteba buna birusigwe asemole amono bobe bondo bonse emambi yabono iga igongo sabera buna amangana yonse Biblia tebere virusi kwa sole amono bobe bonde bonse tatiyome okora gotebega ngobe no bwororo inwa se inwe marora na mabebe na kuaberana inwa se inwe buna Nyasaye ase Kristo atuaberete inwe abantu mbare okoba yugo tabera ahijarishi nki agokorrete agakoriana nichibese agako umwana akagotiga agokongaina nacha goski uchi asegeta agokorra bobe emambi yabono igake konta ito buna muabere na ndo mubwato kebosa amarika gota buna utanyare tukwabera na tato itore igorta okwabera na bira toke buna noena masaba okora gose movement ya utori gosuka esingencho abantu mbaro bugoleti abantu mbaro tataite kwabera emambi yabono ngakiare nkoba buya elindo nyare kubabera abonsi abo bakokoseire usaba bakokoreire bobe elinde gogochiko sabano ari Nyasaye neranyare go kwabera buna atuaberete wetera se Kristo tari kuna go twarenga baya twensi nababe lakini akoba ya mabera ai Yesu Kristo agatuabera nahe ngakiare nkoba buya muabere nefani chibesti agairete nebankenda okorete kyuro chikitabwenereti ahe muabere torigere ina ndege tagu kia Yakobo ehemo emerongebere na isanemo nemerongebere na isanebere Biblia goteba iga singenjo na nyoro no abandi bakasa ine kubori ndini kiyogo chinkatorike asa maliko edini toire nere amaliko igagoteba iga omuntu karaka genga komokorera ari Nyasaye neretaga mbere ti urumemeru wae edini entanga ntoire no rumeme igono etoga mbere ti urumemeru wao edini yawo gochinsa malika goteba iga korende nenkoro yae akongaina igo okomokorera Nyasaye kwae nigo kore okwabusa edini totigeire no rumeme edini yagengia no rumeme rwao echichinde go chichitokoba ya registration lakini omanya bune edini erengia no rumeme rwao orugambere 27 yama ya komenta yotebega okomukorera Nyasaye okorogo chenu gotari no komocha asobo sibwo Nyasaye tata noko gochia korra chintakana naba boraka asobo kongu bwabo na kwerenda ayo monyene na igo tobana kemoa kiense igo edini totigeire na inde irengia ya kabere no korra chintakana nababoraka asogo chandeka kwabo arafu na bwirende nenseye tobane koma enchera nere nsemenyente amangana abo na haikare kwa mwanjiri Nyasaye enchera ne Nyasaye taita omenye utiga mangana oso asiringa ime haleluya tigatorigereria gatabu na inde kia Mariko 11 torigereria tuchakere 22 Mariko 11 erinde toigonero buna Yesu atebetie abanafunzi bae aserie tere Yesu igayo mategere yore gabu tiango tayibuna oromeru wao na ruroragere hoikere hamangana maya hasi ubugimo butomenyete Mariko 11 tuchakere 22 tigatora tuchakere 22 Petro hakanyoria amanganaria hakamotebia Rabi rora omukoria kwaragereretie womire Yese kera eteta kanyoromo kuri bunambwamete lakini tobwati matunda igayo tebet juma bona ebuno tongire unanyasa ntongera agotonga nae no bwenete urwa matunda no bwenete okora mangana ko bakanyasai Yesu akabairaneria mobe no kwigena asinyasai ekento takirayo mutagereri osuri ndigereti okwigena otwaro kwigena ochasinyasai ekene na batebiri onde bwensi oratebie getunueke tegoka hoto gutwe enyancha ime honye atabeti nogo siereria asenkoro yae kurende kenenga ayateba nabe nayo nakoreke huna yani Yesu akateba bune bente katangani tutwaro kwegena Nyasaye ekero gwatwaro kwegena Nyasaye no tebike tunueke togoka genda gochinyanja esingenjo gwatwaro gente katangani kerengaki okwegena Nyasaye eketunu ekige gutugutuka kegende gochinyanja 24 yama yabatebaiga asa yo nabatebirie ebintu byonsi murasabe ekenenga na mubinyore na birobyo na bibe ebyeno ekere tuwa mwigende Nyasaye utukumusaba ebintu byonsi tugusaba Nyasaye na tobinyore na birobyo mbibe byito 25 yama ndebabuna na hindwe ekero mogotenena asogosaba onye moreneri ngana aso muntu muhabere haleluya
Ekento gekogera amasaba itu kero kenda tari kuigwekana okonyora no gwata amang'ana n'omonto gwasoire gosaba lakini omonto narome ebio gokorete bobe turamuhabera amalika gonta ibono mambingo teng'aki gogotenda gosaba egente getang'ani korabera nering'ana ase omonto muhabere erinde na iso ino ore igoro ababere na inwe amamocho aino. Haleluya. 26 yama ya okora onye inwe timwokwabera nonye niso ino ore igoro takobabera inwe amamocho aino igo nche mbwate kebunguo gyoko igora goikang'abere ekere na abeire na tato no ore igoro ingo chigotenda gosaba okonyora bono na abeire already na abeire abari bonse bangoserete aijalishi ngiao korete abantu ndiri bagokora ebintu bagosukuma paka ekona lakini ng'akiare kobabuya omwabere omobwatoke erinda amasese ni nyasaye taire koreta nyasaye tari koburuka ni ubi ekeruta ikwabera omonto aye ne ubi obwate asita yomoiko moche nugo chigosoa igabera watoka korume yao erinde nyasaye nere hanyare hokwabera naye tatoriere riruka isanemo 43 paka 45 nero Luka isanemo 43 paka 45 singencho nere buya tomonye buna enketo bwenete gokora nari turamugwenere nyasaye hamaliko igagoteba iga naki tore omote naki tori omote omuya okwama amatunda amabe unanaki omote toyora abo omuya arafu mekwama amatunda amabe ochinsega ndate goteba ose omote omobe okwama amatunda amaya ekero omote oro omobe tokonyara kwama amatunda amaya nekero motoro omuya tokonyara kwamba matunda mabe 44 yama yagoteba kore ndo mote nigo okomanyekana asa matunda aye. Bwana asifiwe. Omote nigo okomanyekana asa matunda aye nayo mu Kristo nigo okomanyekana asa makora ago ochinse yama yagoteba naki ase metobo abantu tibali gwota amako ose ase menyenya tibali gwota emesabibu. 45 yamenta kwagoteba buna omonto omuya asemonga yayengia niga akorwa nigo akorwa ayaramaya n'omonto omobe asemonga yayembe niga akorwa ayare amabe ekiagere bichira senkoro nabyo omonto agokwana ikotima itingi gichira senkoro yao lakini mambi abono makiare kobabuya onchorerie orusyo okwana korio kobego ichira senkoro yao amang'ana ali agotoka senkoro yagara mabe oyabuga to konsi elinde onyare gokwana amang'ana ari hamaya hebibiri togo chikokorera ere Matayo torigere Matayo 12 tuchakere 33 togende ng'ora pake 35 hamariko igagoteba iga koromote obomuya na matunda aye abamaya nayo bwate chingu chokoro omote obomuya nonye ninkagari tusekoirana naturally avocado nere gosemesi nere ali gotaying'aki orioro no tatu tori gwanza tomogeni eseng'encho no mate na matunda etari gokoraki tari maya nahe nayo orawe gose nayo oranchokore omobere ogo obomuya gose obomobe gochinsema yagoteba gose koro omote obomobe na matunda aye abamabe naki omote nigo okomanyekana asa matunda aye intwe inwe oroiboro rwe ching'iti naki moranyare gokwana ayarama ya ekero morama ababe because tokonyara gokwana mang'ana maya no ekoro mobe gochinse amenda gegoteba buna ekiagera ebichira enkoro nabyo munu ogokwana ebintu bichira enkoro yao nabyo munu ogokoraki nabyo okwana 35 yama yagoteba omonto omuya asemonga yayengia nigo akorwa amaya n'omonto omobe asemonga yayembe nigo akorwa amabe 36 yama yagoteba iga kurinde nabatebirie ng'a asekera ling'ana litari neng'encho mwanya bantu barakwane ase ritukorie kina nabache kurwa omobaro igo manya amang'ana ali okunya gokwana kwarora omonto kwamoruka kero kende barimo gose kwamoruka ori gose ng'aki amang'ana yase narakoenda aba stored ritukorie kina ocha kuigoreruga totebindi ndio yabete barimo ndio yabete because amang'ana ali kware kurwa ase omonuo igo nabo ratoke turi konyumaru turi morogira kimya amang'ana ogokwana kurwa omonuo agereta orora nyasaye ng'aki are kobabuya onchorerie omanye buna ekerto gosoma omochakane mo 26 nyasaye goteba buna tigatoma akarambia tigatoma kora omonto ase omogwekano itu igo genkoro chabu igo ndoche nyasaye kondoche gaiga igo oroche nyasaye igo tigakorama omonto tigagokwana bobe 37 yama yagokora gegoteba iga naki ase amang'ana ao noegwa oboronge igo renda sana kendi gionsi gekorwa ase omonuo nabo keragere oegwa oboronge ese ng'encho nakwa gokwana amang'ana amaya kwagacha obu no oboronge ogendete kweyagacha ochinse naende akorege goteba buna nase amang'ana ao
no gambigwe iko ndaito umanye buna witira samangana kuru munugo aida na baragero eguboronge gusoga mbigwe kina getari koera esengenjo amangana yo akora gusa ayarwa asomunugo iko emambia bonoiga timaye tiko senore gabwo bono iko tae torigere tokore gatabu kia Barumi 10 torigere kianda paka 11 ngaki amarika kale goteba esengenja bande bankobole bali ngaki no kumunyora Nyasaye gusoko tore ko ngaki ko gotoka torigere Abarumi 10 tuchakere kiande goteba iga ekiagera kora orokie no munuo nga Yesu nero monene na kwegena imase nkoro yao nga na Nyasaye na mubegetie kurwa saba kule no tolibwe ekyoganerie no kuorokia no munuo una Kristo Yesu Nyasaye na mubegetie kurwa saba kule ine reformat yoka yoko nyora tarike usikibaro gigosekende haya nayo kuorokia yani asike soerota una ukikiri na mdomo wako kwamba Kristo ni Bwana utaokoka na uamini ikomi ama yakoteba na kiase nkoro omuntu ni wakwegena yani ase nkoro yao wegene Kristo na abogetikwe na Nyasaye erio onyora oburonge naso munuoye orokia erio onyora ogotoleka ekere kwegenera ase nkoro yao wetera so munuo gwakiri kwa orokia erinde gwakoraki kwanyora ogotoleka haleluya ikomi ne moya ya gokora goteba hamaliko nigo hagoteba onde bwensi uramwegene ta korora ubusoko manye kulega aritoregena ngakiare ko babuye mambia bono oigene erinde tuchikorora ubusoko esinginju Nyasaye no mwegenwa na hende Yesu igagoteba igachete ase bali basirire ase bali batarochenchera timaiti gose no legabo kwatagete kuorokia erinde Nyasaye aso ime yao wigene ne nkoro yao erinde kwane no munuo na Nyasaye anyale goso ase nkoro yao nonye kulegabo ndaito sabugo saboko kurumaiga yane tebo monni Nyasaye nche no mokori amabe nyabere rikerie tariane ase getabu kyobugima kurulero na oncholeirie ntolie na indombolie mbuya mona sobo ntolia aserie tare Yesu Kristo na nchire na inde negenire amina tiango sabere tata serie tare Yesu ondo bwensi osabiro saboko na inde bwanchire sengenje kwatabiro kara ige na senkoro yae na inda tamu kaso munuoye una Kristo kwa bogeti kuna Nyasaye na boko motolia na kumobolia mbuya mona sengenje kwa watolirie na inde Nyasaye watabire kuchore kubatenenia ngo basabira buna akambiro rumeru wabo sengenje kwatabiro buna goetera so munuo no gambigwe na goetera so rumeru wao nawe goboronge batolie na inde bakonye mbuya mona sengenje kwa batolirie asamanyinga Yesu Kristo na asabire na yene genire amen. Amen. Yeah. Amen. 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 Asante sana pastor. Yes, asante kwa neno nzuri. Ngingene tengo mocho murigeria nga kwanyolire gosesene mambia bono ekero twanyolire mangana kurwa sumurandia lingane Nyasaye ligotebanga guikatumanye tatwerende asali onse togukwana elitumanye bwa Nyasaye. Bono ni pastor turachi ukora sefaide yo murigeria nabo nandoko irore lietali yao otainga ikwarwa kisha baadaye na mango kwenda KM uko ni abantu banka alafu otatebi ekanisa ngaya ujigo fellowship mebano amarieta pastor kefanya kundi kingoina ekanisa egotoka ali kiogoro kore kiogoro nyabiuto go chenchera ya boronyi ugo tirimbo keria somo gakori okurugura temo kirandi ekanisa no erenchera bwe koro Saint Apostolic Church na onkumyo kabona ganchi go shiriki erinde nchi go ikera chinkoro chinde tukirageriri ngana liyo monene na tigangire efuruse oteabuna mbiamono ase omurugione pastor Dorika esingencho nero katanga inorro singencho Nyasaye alitupatia kibari no nyeno mongino no mo pastor nimayete buna next time nabonda chiko mwanda nera chiko ringana igendo teteko tebengeri buna abangina oikatuba echingaki erinde tonyale korandiringa ne Nyasaye to konyara ebweka that is why no le Nyasaye kereria tongeta Adamu atebete ngaki oikomoroserio mokonyi one gento ngo sababa nto baito mono na bagusingeri ngaki totigo busi obukari chabule buna mwana musubati tawo kora kende ai ulibaga okay because ose korigereria ekere mwanya bantu gusoma sacha atongetwe Nyasaye gato bombete lakini ekera ko tongo musubati igato begete chitoro tukarara ntwachikora that means again don't get Nyasaye for so unique as abaswati like yo mate wata uyabuna what a man can do a woman can do better
Ndana. Abalende negene. Nekene kabisa. Iko wa confirm. Confirm. Okay. Esenge nchubuna bono, mane kanisa ali umuswati ochetore engineer. Ole ko ringa chichuma no muswati. So she was doing a better work. Kubwa basacha na indi bara ubale koroso monto musacha wiko apimete chinsa lakini muswati akora to perfect yote ne kanisa we can call mapema because I want a reward. Ikakaberenga dibuna abasacha binte bingi no embono iga kachokore wo mwakika kachubo muka onga kindi kango buno manyete nayo ile full scap olike akonyora musacha golikelie tariyo. Lakini umuswati akolika kero paragraph amanyete akolika kero kwa gachibo wabe awaika amanyete. All right, asefa de muri na bato namba yago yesi mikero kende muntu naroraga nigo koligia agote pastor myamana seringa na warandi ago sekanisa yago ngayebe tanyore direction muskate go sirikia mona na bato ko namba yago yesi nigire 07 inamba 0721 0721 70 70 88 74 0721 70 88 74 Airtel Nero regere 01 01 40 59 41 ikobono chirambe chine chiaya kero takete komulika na bokolika osomulikero ujumbe ama umpigie simu kwa mashauri mbiyamano sana asengencho pastor kwa toilingana tikatonda senze mayende studio tupate wimbo mmoja kisha baadaye tutarudi tukiendelea